Hola gente, ¿qué tal? Bueno, vamos a hacer unas pruebas de sonidos del Husman Mini. Ok. Eh, Decirles que tiene tecla PBT, doble inyección. Tiene unos switches propios de la marca, morados, 45 gramos de presión. Son lineales mecánicos. Perdón, óptico mecánico. Correcto. Entonces, bueno, en el tacto es espectacular, espectacular. El sonido se escucha muy bien. Pudiera ser que el micrófono no sea lo suficientemente fiel. En el micrófono tiende a escucharse algo metálico, pero realmente en directo no es así. Bueno, iniciamos. Ok, bueno, tuve algunos errores allí. No es que yo sea un pro, pero ciertamente estos errores fueron inducidos porque ya vengo usando otros teclados que requieren un poquito más de fuerza y realmente este Husman no requiere de tanta fuerza. Entonces es cuestión de acostumbrar los dedos. Espero haya gustado.